Nangho hi mi hampha nahi ding. Kacha hina jal a nahamphatna bou hilova, tu khang a kamchang a nakhang a ka oja nahi tah jeh uvin kipah uvin. Natu nachate ho kaphattheina chang ding ho sanga tu khang a nakhang a ka oja ho mi hampha nahi ding. Ajeh chu amahon hiche thu hin jana uvin tin, hinla nangho ja banga hi ja talou diu ahi. Nangho ja tabanga koimacha ja tapon tin, natu nachate jeng in jong hiche otheng naja uva kona phatthei bou chang diu ahi, nangho ja bangin ja tapouvin te. Hiche kaphattheina bou amahon achan diu ahi. Akhang akhang che jongle, koiman ja tapon tin, natu nachate uvin jong hichea kona phattheina chang uvin tin, hinla hiche o hi koiman akhang akhang a jong ja kit talou ding ahi. Nana khang uva, van muna nachan diu, najah thei pau hi, mi hampha chungnung nahiuve. Natu nachate hon, hiche kaphattheina. Ahin, kei lang kana seisa bangin, nachunga kakoi phattheina, Jacob phattheina, natu nachate chunga hung chang ding hi, koima hiche tabang chang hung umlou ding ahi. Nanam pumpi uva kangailutna vang dai ponte. Ahinla nanam sung uva keiman atahsan le atahsan lou kha a, hethanna vang kakoi ahitai. Ajeh chu, Ajeh chu lou natong chu alhou le alhou lou iti a chan kibang thei ding ham? Chang a phat la kom phat hung ding in tin, chuteng le Atongpa chun lokhom ding tampi anei ding ahi. Atong lou chun ipi alokhom ta ding ham? Tunin nachunguva thil loupi tah kakoi, keiman kakoipeh u, kavan pilhou nanchai uva. Tunin nachunguva phattheina loupi tah keiman phatthei kaboh ding, hiche phat ding chu nahin man diu ahi. Shillong hi a. A control te kha ti kibol ham. A tun to ding. Kia tun to ding chu. Lang pang lo. Tun thoi thei lo na. A chai to. Alhacha jong kipa kati, kacha deitah, keima lungdam bol a, keima kinna jeng banga, keima lungput pua. Alhacha natong. Kachate ni, kalhacha jong kipa tin, nangni chunga kalungthim le kakipana adai thei pon. Nachunguva kakipah jinge. Nachunguva kakipana le kalungtheina atonsot in achul pon, adai pon. Nachunguva kakipana aum jinge. Tuni khoa, hiche phattheina kin loupi tah um ding hi keiman kana phong masa pon. Ajeh chu, nasuboi diu le, bumang dinga kigo jing. Namelmapau Satan kigosa dima um jing ahi jeh in keiman kana phongdoh pon. Na chunga keiya kona phattheina le kipana nachan diu. Na chunga engse namelmapau Diabol gumang thei aum jeh a keiman kana phon masat lou ahi. Ajeh chu nangho lah a jong hitabang suboi thei lungpu naum nalai jeh uva, nasuboi thei lou, nalou diuva keiman kana phon masat lou ahi bouve. Ahin tunin keiman kavantil hattah Michael vantil, melmapan nachunga nasuboi thei nalou diuvin nachunga kakoi tai. Tuhin nachunga nasuboi thei ho a konin jong navengdoh diuvin kavantil hattah Michael in nachunga chemjam choiyin khulhang asah in. Hiche lai mun hi atheng, atheng, atheng kiti ding. Ka Pathen kivahchaina mun, ka Pathen kihouna mun, ka Pathen kihouna mun chu.